Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, korsazje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku binti ocho òf seis seis 81 3 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente 10 florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na 6 8 10 5 28 òf 6 6 81 3 56 òf 86 82 9 6 2 òf 5 23 88 34. Bo salú ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, Dialogá riba diferente tópiko asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, Abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruidsboeket, corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, gala salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Bon tardi, nos kere yama na tur vidente y oyentenan di Solucion TV. Contento un bia mas awe tardi cu no cu boso por ta den e programa Dialogo Universal presenta pa boso sirbidor, mi persona Edward Janga y tambe manera semper nos tin un invitado especial awe tardi un bia mas hunto cu mi nos ruman Melvin Sencha. Anto tambe nos invitado super super special semper nos ke p'e ta hunto cu nos kende ta e Spiritu Santo. Amen. Y tambe nos ta hopi contento tambe cu tanto ami Melvin como ruman Boysie hunto den e programa aki nos lo bay presenta e programa cu nos a yama Discrepancia, Disputa entre Tempel cu Dios a instruí pa tra number dos. Nos a trese number un siman pasá, awe nos lo trese number dos. Manera nos a bisa bo ku e ta bai bira un seri di mas o ménos kuater programa ku lo bo no por pèrdè. P'esei nos ta hopi kontentu un bia mas awe tardi ku bosonan por t'ei huntu ku nos den programa. I manera semper nos ta kuminsá e programa ku un orashon. I esei semper bai nos ta duna nos invitado spesial Melvin Sencho e previlegio pa e por kuminsá e programa ku su orashon. Danki ruman Yanga, nos ta disba nos kabes den reverencia anto nos ta hasi nos oracion. Amen. Señor Dios Tata, abo ku ta mora den e santuario celestial santifica y bendiciona bo ta pa semper. Nos ta gradecido Señor pa pa medio di Cristo Jesus ku un bia mas bo por hasi uso di nos Señor pa nos por trece e bo palabra y no solamente esey ku nos tambe por trese e konosementu ku nos a haña na otronan ku tantu ta anhelá i ku nan kurason ta bati pa bo, Señor. Amen. Laga bo pas i bo grasia por deskansá riba tantu yanga, mi persona i ruman Boise. Bo Santu Espíritu nos ta pidi, Señor, pa e ta ku nos, pa e mes por papia atraves di nos, i konosementu, sabiduria, I poder tambe, Señor, na e tur esnan ku ta skucha i mira, pa nan tambe por tin un bon entendimentu di loke lo wòrdu tresé awe tardi. Amen. Aleluya. Danki nos ta yama bo, keda ku nos, nos ta pidi gradisí no den tur esakinan nos ta hasi a base dje méritonan ku tin den bo Yu, nos Rei Salbador, Kristu Hesus. Amen. Masha masha danki ruman Melvin. Nos ta hopi kontentu un bia mas trobe. Ku boso tur vidente oyentenan di Solucion TV kada djadumingu atardi ku boso por ta den nos programa Dialogo Universal. E manera nos a intitulá e e titulo djawe tardi kual ta e Diskrepansia, disputa entre tèmpel ku Dios a instruí pa traha number dos. Nos a kaba siman pasá ku Dios na na siman pasá nos a kaba ku Dios permitiendo destrukshon di e tèmpel mahestuoso ku nos a papia di dje i glorioso kual Rei Salomon a traha i a buta e santuario ku tabata ta promé ku Rei Salomon ku Moises a traha den e tèmpel. Pa motibu ku e pueblo a bandoná e lei i e statutonan, sinembargo, Dios a prometé si na nan tòg di no bandoná nan kompletu den koutiverio. Ke men, ora nan a bai katibu, Dios a primintí nan ku lo mi no bandoná bosan kompletu sí den e koutiverio. Ante ora nos ta bai wak den e buki di Esdras nuebe, dies te ku diesinku. I awor, nos Dios, kiko nos lo bisa despues di esaki? Nan mes ta puntra, despues di tur e destrukshon aki, kiko nos lo bisa? Sí. Tres ora, tres ora. Kiko nos lo bisa despues di esaki? Pasobra nos a bandoná bo mandamentunan. Ke men nan mes ta bisa, ta puntra, pero nan mes ta kontestá ku bo a ordená pa medio di bo sirbidornan e profetanan, bisando, E tera ku boso ta drenta pa poderá di dje ta un tera impuru. Pa motibu di e shushedat di e pueblonan di e teranan, pa motibu di nan abominashonnan ku a yena di punta pa punta i pa motibu di nan impuresa. Kiben Dios sakando nan for di Egipto a bisa nan, Kaminda boso ta bai drenta den e tera, tin basta shushedat, abominashon, impuresa, etsetera. Anto e ora Dios a bisa nan asina anto na versíkulo diesdos, No duna boso yu muhénan na nan yu hòmbernan, ni tuma nan yu muhénan pa boso yu hòmbernan. No buska nan pas ni nan prosperidat nunka, pa boso por ta fuerte i kome e kosnan bon di e tera, i lag'é komo un herensia pa boso yu hòmbernan pa semper. I despues di tur loke ku a bin riba nos pa motibu di nos mal echonan i nos gran kulpa, komo ku abo, nos Dios, a kastigá nos ménos ku nos inikidatnan ta meresé, i a duna nos un restante ku a skapa manera esaki. Nos lo bolbe kibra bo mandamentunan i aparentá ku e pueblonan ku ta kometé e abominashonnan aki? Lo bo no rabia ku nos te na e punta di destrukshon, te ora no tin restante mas di ningun ku ta skapa? Versíkulo diesinku ta bisa, O señor Dios di Israel, bo ta hustu, pasobra nos a keda komo un restante ku a skapa, manera ta awe. Mira, nos ta bo dilanti den nos kulpa, pasobra ningun hende no por para bo dilanti. Pa motibu di esaki, Dios a rekonosé nan, nan a konfesá mel. Asina mes, bo mesa Esdras a wòrdu investí ku outoridat pa konstruí e muraya. I el a bisa no ku apesar ku nan a bandoná Dios su mandamentunan i Dios a inkliná su miserikòrdia dilanti di e reinan di Persia pa duna nan protekshon den Hudá i Jerusalèm. Anto ta debí na e inmundisia moral i religioso dje nashonnan di Kanaan, Dios a prohibí tambe nan pa no ta drenta den matrimonio ku niun dje e yunan di e teranan ei. Amen. Anto mediante dje konfeshon di Esdras, Mediante konfeshon, Esdras a rekonosé dilanti di Dios dor di eksigí e pueblo pa kumpli ku e disposishonnan di Dios su Lei. Amèn! Gloria na Dios! Sí, e pekaminosidad di Israel a resaltá asina grandi i Esdras a puntra su mes den e versíkulonan diestres te ku diesinku ku kon hustu Dios a tratá pasobra lokual ku nan tabata meresé tabata un destrukshon total. Total, total. Danki Mel, danki. Sí. Hopi bon. Sí. Pero nos ta wak e ora ei ku Dios a bisa pa medio di profeta Jeremias ku ta solamente setenta aña despues di setenta aña lo e bishitá nan i libra nan. Laga nos wak esei den Jeremias bintinuebe, dies te ku dieskuater. Pasobra asina Señor ta bisa, Despues ku setenta aña wòrdu kumplí pa Babilonia, lo mi bishitá boso i kumpli ku mi bon palabra pa ku boso, pa trese boso bèk na e lugá aki. Pasobra mi sa e plannan ku mi tin pa boso, Señor ta deklará, plannan pa pas i no pa kalamidat, pa duna boso un futuro i un speransa. Anto boso lo sklama na mi i bin hasi oracion na mi, i lo mi skucha boso. I boso lo buska mi i haña mi, ora boso buska mi ku henter boso kurason. I lo mi laga boso haña mi, Señor ta deklará, i lo mi trese boso bèk for di koutiverio, i lo mi rekohé boso for di tur nashonnan i for di tur e lugánan kaminda mi a kore ku bosan òf plama bosan, manda bosan bai. Señor ta deklará, i lo mi trese boso bèk na e lugá for di unda mi a manda boso bai den eksilio, den katibu. Awor, Melvin, esaki ta konsiderá pa henter humanidat tambe, pasobra nos ta katibu di piká. Amèn. Anto Dios semper ke reskatá nos. Mi ta kere pa e vidente oyentenan por komprondé ku Israel ta un pueblo ehèmpel Pa tur e pueblonan rònt. P'esei e ta su privilegio ku el a haña serka Dios. Eksaktamente. Anto, ta tiki lamentabel si ku en bèrdat ku tur e kosnan ku Dios a hasi ku nan tòg, en bèrdat nan ta rekonosé Dios si, pero nan no ta kumpli ku lokual ku Ku e Dios a mandatonan. nan. Anto e ora nos ta mira ku ta tin hendenan Fiel si, ku a bai katibu tòg. Ta p'esei Esdras a bisa, No, e ta, e ta, e ta un miserikòrdia di Dios ku el a hasi un remanente di nan ku la keda. Amen. Anto e ora nos ta bai Daniel, ku tambe bai koutiverio na su hubentut. Ya? Sí. Daniel, kapítulo unu, versíkulo unu te seis, e ta bisa, Den e di tres aña di reinado, la bai trobe. Den e di tres aña di e reinado di Joakim, rei di Huda, Nabukodonosor, rei di Babilonia, a bin Jerusalèm i a rondon'é. Oke? I señor a entregá Joakim, rei di Huda, den su man, huntu ku algun di e artíkulonan di uso di e kas di Dios, esta di e tèmpel, i el a hiba nan n'e tera di Sinar. Sinar ta e mesun tera di Babilonia. Sí. Ok, kaminda Babel a kuminsá, Melvin. Sí. So, nan ta bisa na den diesun, na e tera di Sinar nan a traha e toren di Babel. Exactamente. Ok, na e kas di su Dios, i a pone e artíkulonan, bai bèk na dos, i a buta e artíkulonan di uso den e lugá di warda tesoro di su Dios. Ke men di Nabucodonosor a bai kue e kosnan den tèmpel di Dios, bai ku nan den su tèmpel di su diosnan falsu. Sí. E ora ei rei a ordená Aspanes, hefe di su enukonan di e krianan, pa trese algun di e yunan di Israel i algun di e famia real i di e nòbelnan. Hóbennan ku no tabata tin ningun defekto, ku tabata di bon aparensia, ku tabata tin inteligensia den tur ramo di sabiduria, ku tabata yen di komprondementu i konosementu pa diserní. Melvin, hopi bes den un guera, no? Sí. Tur otro pais ku konkistá e otro un pais, semper e ta kue e inteligentenan di e pais pa usa p'e. No solamente e inteligentenan, esunnan ku ta fiel na Dios, pasobra e ke e ke e ke eduká nan den su sistema, pero nan ta fiel na Dios, ya nan tin e kos den nan karakter. Amen. Anto una bes ku un kos pasa den e pais ku nan a konkistá, ta nan nan ta manda bai gorbená pasobra nan ta bon ku nan. Juist, pero P'esei. e parti ku amo bisa bo hopi Sí. bena inteligensia ta I ku tabata tin abilidat pa sirbi den rei di korte, amen, nan ta tin pida skol tambe, mel. Ova manera esei nos tin di laga vidente oyentenan komprondé, pasobra tin bes nos ta kere pasobra ta sirbi Dios, un mester tin tin edukashon. Anto nan ta bon eduká, ya. Anto nan tabata por a distinguí, deserní ta nifiká distinguí malu fe bon, ya. I ku tabata tin abilidat pa sirbi den rei su korte. Tende? Ke men no ta ken ku ta, ta, ta universitario. E hoben aki ta ta. Ya? I el a ordená pa siña nan e literatura i idiomanan di e kaldeonan. Ke men nan mester a siña tòg e sistema di edukashon babilóniko, etsetera. Pa nan por traha tòg den e korte. Den e korte. I rei a duna órden pa nan haña un provishon diario di e mihó kuminda di rei i di e biña ku rei tabata ta bebe. O Mel, si bo bai katibu no pa motibu di rei, anto bo haña un derecho asina aki di kome mihó kuminda. Bo ta puntra bo mes Pero ta katibu mi ta òf mi ta liber? Awor, pero no, no, no kome so, pero e privilegionan, e rekompensa tambe ku a wòrdu duná na nan pa motibu di nan lealtat na Dios. Amèn! Tur esei nos por es den Daniel dos, 49, tres, versíkulo 30, Daniel seis, versíkulo dos, Daniel dies, 11 ku 12. Tur ta papia dje e benefisionan ku Dios a prohibé pa nan atraves di nan Lealtad. Obedensia, nan lealtad na Dios. Exactamente. Dios ta bisa, i rei a duna òrdu pa nan haña un provishon di e mihó kuminda di rei i di e biña tambe ku rei tabata bebe, i tambe pa nan haña un edukashon. Bo a mira atrobe? Den nan Nan a bin ku sistema. edukashon, pero tòg nan mester haña un edukashon. Den nan sistema. Juist, den e sistema Sistema babilóniko. babilóniko. Awendia, Mel, bo sa dikon mi ta para un ratu riba e kos aki? Abo ta un hòmber sigur ku bo tin bo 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 estudio bon, bo a studia na vários kaminda na Merka, na Colombia, pero hopi be un hende ta kere hopi be si, pero e estudionan ei ta babilóniko, pero e hòmbernan aki ta hòmbernan di Dios pero nan a studia tòg e edukashon babilóniko. Sí, pasobra, wak, nan a wòrdu mandá ayá tambe ku un propósito. No lubidá, Daniel ta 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 Dios a permití nan bai den oksilio. Anto kue e mihó hòmbernan tambe di di Jerusalèm pa einan ku un meta, pa nan por mustra nan. Ta ko. E Dios berdadero tambe. Amen. Sí. Anto e inteligencia ku nan tin ku nan so por descifra a traves di e Spiritu di Dios ku nan ta posee. Amen, amen. Aleluya. Sí. Dus, anto nan mester a keda einan den un edukashon di tres aña. Sí. Ya? Sí. Na fin di kual nan mester a drenta e servisio personal di rei. Kemen, nan ta tin nan edukashon, pero rei di tende, bo sa mester bai mi skol aki pa sa kon bo ta Pa traha aki. funshoná den e sistema ku mi tin. Sí. Sí. Anto nan keda humilde, pasobra wak mi, bo sa e kon aki mel, mi ta mi tin ora no, mi ta kontentu ku nos por trese nan pa vidente oyentenan aki tende, pasobra tin mal komprondementu ora bo ta kristian, ku si bo ta ta traha den den Babilonia, bo mester sali for e Babilonia nan, hende ta komprondé kon aki ta arte di spiritualidat e kon aki ta. Kòrda, kòrda ke Kristu mes a bisa promé ke subi bai na shelu no. E ta resa hasi orashon pa Dios spar nan di e mundu aki, no saka nan di e mundu aki. Ke mende nan tin ku sigui funshoná den e mundu aki, pero adorando e Dios berdadero. Aleluya! E ta bisa, Awor entre nan tabata tin Daniel, Ananias, Misael i Azarias, e yu hòmbernan di Huda. Anto akinan bo ta komprondé e ora ei ku Dios a pèrmití E yu hòmbernan di Hudá bai einan di kual linahe Hesukristu lo bin sali for di dje. Ke mende ta práktikamente te mihó hòmbernan di Hudá nan a bai kuné. Juist, pero kòrda bon, Dios a bisa nan e ora ei ku lo mi no bandoná boso tòg den koutiverio. Ta tin un kaminda Melvin, nos un muta esei, ku Dios a bisa nan keda trankil pasobra si boso rebeldiá, Den e babilónikonan aki boso ta pasa malu. Sirbi trankil. Sirbi trankil. Warda e setenta aña yega. Dios a bisa atrobe, duna César loke ta di César, duna Dios loke ta di Dios. Ke mende, e mende, kaminda bo ta ei, bo tin ku duna rèspèt i hasi e parti ku bo tin di hasi. Bo deber. Sí. Bo deber. Anteori nos ta wak den e buki di Segundo Krónikas. 36, 22, Awor den e promé aña di Siro, pasobra Babilonia a pèrdè su su reinado ku Siro di Medo-Persia. Sí. Manera nos sa nan a kambia e e e direkshon di e riu drenta Babilonia. Sí. So kasi Babilonia tabata asina bon proposishoná ku niun hende no kere ku por konkistá Babilonia. Anto rei Siro di Persia, pa e palabra di Señor pa medio di boka di Jeremias a wòrdu kumplí. Señor a animá e spiritu di Siro, rei di Persia, wak aki, un, un pagano, Mel, un pagano, na modo di bisa. Sí, sí. Osea, e ta parti dje pueblo di Dios. Ya. No. Rei di Persia, asina e ke la manda un proklamashon dor di henter su reino, i tambe a hasi esaki por eskrito, bisando, Versíkulo 23, Asina Siro, rei di Persia, ta bisa, Señor, e Dios di shelu, a duna mi tur e reinonan di tera, i el a manda mi traha un kas p'e na Jerusalèm. Ku ta keda na Judá. Awor, kon Dios por manda Siro traha un kas p'e? Un kas kaminda ta ta rei Salomon Dios a manda pa trael a traves ku su tata David, etsetera. Anto. Entonces Dios a yam'é mi ungí. Ke mende Dios a usa palabranan di Cristo, ke mende ta p'esei el a bisa tambe Dios a nombr'é. Pa e traha e tèmpel di Dios. Ke men di, Dios a nombr'é komo, komo, komo kabesante di pa e. Ke men di esei ta, anto danki Dios na influensia di Daniel si, anto ke predikshon di Isaías referente na influensianan di evolushon di polítika den e imperio di Siro. Ya ku Siro a atmití ku Yehova ta e úniko Dios berdadero, kual nos por kompará tambe lokual ku Rei Nabukodonosor a bisa Daniel. Ora Daniel a siñ'é a lesa e soñonan di dje, anto dun'é e e e interpretashon. Anto ora ku el a pasa tambe den su den su. gosa pa e por a rekonosé Yehova, e tambe a bisa asina di Yehova, ku t'e ta e Dios Laga nos berdadero. mester pidi pa e videntenan sa no den e reino ei di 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 den e reino di di Babilonia Babilonia. promé ku Siro kon el a rekonosé esei ta den Daniel kapítulo Daniel 6, 2 segun e den versíkulo 48 wak Ok. Daniel 2 No. 46. E ora ei e rei Nabukodonosor a tira su kurpa abou ku su kara te na suela i a adorá Daniel, i a duna òrdu pa presentá na dje un ofrensa i sensia i oló dushi. 47. Anto rei a kontestá Daniel i a bisa, Seguramente bo Dios ta e Dios di e diosnan i e Señor di e reinan, i esun ku ta revelá misterio, ya ku bo por a revelá e misterio aki. Ke men fe einanan e rei babilóniko a rekonosé. Anto ta p'esei ora ora Siro naki a konkistá Babilonia, nan a sigui ke hòmbernan aki den korte di palasio. Sí, pasobra nan a mira, nan a mira, ei bo ta mira kon en bèrdat Dios ta. Bo por ta pasa den ku turbulensia, pasobra Dios bo ta su man di protekshon pa bo kumpli ku sierto tarea p'e. Kiko tal lo pasa, bo lo hasi el. Amèn. Pasobra e ta, e ta hasi bo hasié. Amèn. Awor loke a pasa ta tambe ku bo ta mira ku Eigenlijk ta tin un kaminda ku Daniel tabata den e reino einanan, anto e tabata puntra su mes, Bon, ki dia anto si tabata tin un primintimentu? Ban lesa den Daniel, den Daniel nuebe, bo sa? Sí. Daniel nuebe. Mi no sa kuma bo ta aki riba. Sí, nuebe unu. E ta bisa den e promé aña di Darío, i Darío yu hòmber di Asuero, desendiente di Media, kende a wòrdu hasí rei riba e reino di kaldeonan, bo a mira ei? Di e babilónikonan. Sí, Den e sí. promé aña di su reinado, ami Daniel a opservá den e bukinan i e kantidat di añ ku a wòrdu revelá komo e palabra di Señor na profeta Jeremías, pa kumplimentu di e desolashon di Jerusalèm, esta, 70 aña. Ke men, Melvin, mi ke pa vidente oyentenan komprondé no ku Dios su palabra no ta asina eksakto hinká den otro. Anto Dios a manda un otro profeta p'e wak kiko e promé profeta ya a bisa. Eksaktamente. Manera bo bisa ta prome minister di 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 pais a derota pa e persona a keda asigna komo un funcionario haltu. Ke tu bai? I ta pa motibu di su integridat i habilidatnan. Amen. Daniel no a wòrdu matá, sino nan a ubik'é na un kargo haltu. Aleluya. Anto esei a buta ke no a stòp di studia Palabra di Dios tampoko, ma a fiha su mes riba e profesianan konserniente di e tempu. I e Amen. tempu ei ta Jeremias 29, 10. Anto Daniel taba, e tabata un poko konfundí tambe. I Dikon? Dikon, Mel? Bo sa dikon? Pasobra e ke men a ta, a ta E e e babiloniconan a cai ta ki dia anto e coi ta cabe cumpli loke a. Babilonia cai Medo Persa Sí, bin pero anto. Babilonia cai 68 aña, Aña. ainda 70 no a No a cumpli. yega, pero Medo Persa a tuma A over. 30, pero nada no ta sosode. Anto einan el a cuminsa bira un tiki ansioso pa Dios Amen. no tarda ke liberacion mas dje hudiunan. Amen. Laga nos Sí. resa e ora ei Daniel 9, 3. Asina mi a pone atencion na Señor. Amen. Daniel ta bisa Dios pa busk'é pa medio di oracion i súplika, ku yunamentu, ku paña di saku i shinishi ke men di den berou. Ya. Sí. I mi a hasi oracion na Señor mi Dios i a confesá, pa mira e mesun kos ku Nehemia. Nehemia. I a bisa, Ai Señor, e Dios grandi i temibel, kende ta warda su aliansa i misericordia pa ku esnan ku ta stim'é i ta warda su mandamentunan. Nos a peka, mira, mira Mel, nos a peka, tur. El a but'é ku tur esnan ku Henter la e falta, pueblo ku la a falta ku dje. kometé inikidat, Asina. a hasi maldat, a rebeldiá, asta a bandoná. Bo mandamentunan i ordenansanan. Bo sa ta bon ku nos ta den un temporada ku nan ta papia di ayuno i oracion pa vidente oyentenan kompondé. Esei tin importansia, rekonosé bo foutnan. Dobla bo Anto bo rodia daña anto pordon. konfesá nan. Konfesá nan. Ademas, nos a skucha bo, nos no a skucha bo sirbidornan, e profetanan, kende a papia den bo nòmber ku nos reinan, nos prensnan, nos tatanan i ku henter e pueblo di e tera. Ha? Sí. I men e ta rekonosé kuantu kos nan a faya kuné, pero awor e ta pidi, e ta buska e miserikòrdia E ta di Dios. buska klemensia, e ta Sí. buska klemensia. Sí. Pa e i pa tur sobrá. Sí. Pero ta bon pa nos mira dikon i ken ta Siro, no? Den e buki di Isaías 44, 28 ta bisa, Ta ami ta bisa di Siro, Dios ta bisa, wak, Sí. un ta hende, ta ami ta bisa di Siro, Exacto. anto e kos aki mel ta shen ai promé ku Siro nansi. Promé ku Siro nansi. Shen, of ta shen 60. Ok. E ta mi wardadó. E lo kumpli ku tur loke mi ta deseá. Di Jerusalèm e ta deklará, Lo bo wòrdu konstruí. Pero eigenlik ta rekonstruí awor. So dor ku nan a kibr'é. I di e tèmpel, bo fundeshi lo wòrdu poní bèk. O, aleluya! Amo mira aki, Dios Vidente oyentenan ta Dios, bèrdat. Osea ku e profesia ei no di Isaías 44, 28 ta un profesia hopi notabel, pasobra e ta menshoná Siro na su nòmber. Amen! Promé, manera bo a bisa, siglo i mei promé ku el a nanse. Tende. Siglo i mei Te mei promé. 150 aña. Anto e ta predisiendo su notabel partisipashon den e liberashon dje hudiunan. Amen! Siro El a wòrdu yamá tambe mi pastor. Dor ku el a hasi, el a hasi Israel literal loke Kristu lo a hasi pa tur su eskogínan ora e destruí e Babilonia simbóliko. La, laga nos awor den e promé aña di Siro, rei di Persia, e palabra di Señor pa medio di boka di Jeremias a wòrdu kumplí. Señor ta bisa, Esei nos ta wak e No den Esdras, sino den Segundo Crónica. Segundo Crónica 36. Sí. Na, na mi lesa esun ku bo a buta. Sí, ese, Esdras ese. 5, 13. Sin embargo, den e promé aña di Ciro, rei di Babilonia, bo mira kon nan yam'é ainda, rei di Rei di Babilonia. Babilonia. Sí, Kaminda sí. di Medo Persia ta ta. Sí, pasobra sa dikon su subrino, dia ku nan a tumba, a bai Babilonia pa bai pasa den serimonia. Ta p'esei nan ta bisa, E rei ei ta rei di Babilonia tambe ta. Ta Amèn. p'esei nan a yama Siro rei di Babilonia. Rei Siro a saka un dekreto pa rekonstruí e kas aki di Dios. Oke. Pero, versíkulo 14, e ta bisa tambe pa hiba e artíkulonan di uso di oro i di plata di e kas di Dios ku Nabukodonosor a kohe for di e tèmpel di Jerusalèm. Ma mira, tur loke ku nan a kue hiba Babilonia, Siro a saka un dekreto pa hiba nan bèk. Hiba nan bèk. Sí. I hiba na e tèmpel di Babilonia, nan a hiba nan. Esaki rei Siro a kohe for di e tèmpel di Babilonia, i nan a wòrdu duná na un tal Sesbasar, kende el a nombra komo gobernadó. Bo sa ken ta e nòmber ei, Sesbasar? No. Ta, Sesbasar ta, ta, ta. Nehemia? No, Zorobabel. Ah, sí, Ta, ah, ta Zorobabel a bira Zorobabel. gobernador. Ta, Berdad. ta Zorobabel. Bo sa unda nos por haña esei? Den Esdras, nos no por tantu lesa, pero nos ta bisa si di unda mas aki. Esdras capítulo 1 versículo 8. Ok, ok. Dus, Esdras 5 15 ta bisa, I el a bis'é, Kohe e artíkulonan di uso aki, bai pone nan den e tèmpel na Jerusalèm, i laga e kas di Dios wòrdu rekonstruí na su lugá. E ora ei Sesbasar ei a bin pone e fundeshinan di e kas di Dios na Jerusalèm, i for di e tempu ei te awor e ta den. konstrukshon i te ainda e no ta kla. Awor Mel, e Zorobabel a but'é. Sí, pero e tèst aki dikon e ta bisa ku te awe e no ta kla? Pasobra E arka a keda skondí. Sí, sí. Riba e seru ta e, el skonde e arka riba e seru kaminda Moises a para mira e tera primintí. Amèn. Riba e seru ei den el a bai skonde e, e, e kosnan sagrado ku e arka di Dios. Mi ta ke tòg pa nos ta seki bai den un pausa ku Boise. Bo por haña Segundo Kronikas pa mi 36, 22? Segundo Kronikas. Òf Esdras unu unu tambe. Juist, esaki. 36 22. E ta bisa awor, Den e promé aña di Siro, rei di Persia, pa e palabra di Señor por medio di boka di Jeremias a wòrdu kumplí. Señor a animá e spiritu di Siro, rei di Persia, asina ku el a manda un proklamashon dor di henter su reino i tambe a hasi esaki por eskrito, bisando, Asina Siro, rei di Persia, ta bisa, Señor, e Dios di shelu, a duna mi tur reinonan di tera. El a manda mi traha un kas p'e na Jerusalèm ku ta keda na Huda. Esun ku ta meimei di boso di henter su pueblo Ku Señor su Dios sea kuné, lag'é subi bai. Anto Esdras unu unu ta bisa, Awor den e promé aña di Siro, rei di Persia, pa kumpli ku e palabra di Señor duná pa medio di boka di Jeremias, Señor a animá e spiritu di Siro, Rei di Persia asina ku el a manda un proklamashon den henter su reino i tambe skibi esaki bisando, Asina Siro, rei di Persia, ta bisa, Señor, e Dios di shelu, a duna mi tur e reinonan di tera. Kimen ta un imperio fuerte Medo i Persia ta da, pero kiko Dios a hasi? Dun'é na fabor di su pueblo. Sí, Aleluya, Mel. Pues ta otro añanan anterior, si nos mira Génesis 23, Daniel 2, 28 mes, Dios semper a influenciá gobernantenan pagano pa cumpli cu su propósito. Amén. Anto esei ta e caso awor aki tambe cu Ciro. Sí. Ok, sí. Ke men di, anto, mi ke dis komentá un algu ku hermana White a bisa, ku ta, Bisa, bisa. ku ta Daniel a informá e predikshonnan así pa e profeta hudiu, es desir, Isaías, en kuanto e konkista di Babilonia dor di Siro i e parti ku e rei lo bai tin den rekonstrukshon dje tèmpel di Herusalèm. Amèn. Daniel, Yamand'e sí. su pastor. Esakto. Promé ke nanse. Promé ke nanse. Awor Mel, e koi ta buta nos ken nos ta pa husga niun hende. No. Bo no sa No. ken Dios lo husga, lo, lo, lo usa. Nunka Pero no. bon, ta, ta, ta di un nashon pagano ku no ta nashon di Dios. Exactamente. Wak, wak, un ora Dios, ora Cristo ta riba e mundo aki, su discípulonan tambe a remarké di poco hende cu no ta di nan kieme denominacion cu ta haci, cu ta proclamá cosa dje banda. E di cu nan, mientras tanto e ta proclamá Cristo Jesus, lag'é! Lag'é haci su trabou. Lag'é haci su Haci trabou. di bosnan. Sí. Amigo evidente oyentenan, awor aki nos ta bai den un pausa. I ora nos ta bek lo por pensa bek awor kon e tèmpel den profesia tambe ta wòrdu rekonstruí. Pues nos lo bai den un pousa i dis nos ta bek den bo programa Diálogo Universal. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu. No tin duda, ora ta papia di Flor anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial i si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na shete seis shete 32 11 i ta kasa te kasa. Yama nos, shete seis shete 32 11 i pa bo bruis buket, korsaje i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil. Na pèrdidanan di sernan kerí, bo ke demostrá bo sentimentu, bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na shete seis shete 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan. Nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28. Òf seis seis 81 tres 56. Òf 86 82 nuebe seis dos. Òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá! Garlic salada, fruta, sopi, salada traha, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling prome ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla para ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur Kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Si vidente y oyentenan di Solucion TV, nos ta bek den e programa Dialogo Universal y nos a keda caminda Rey Ciro a duna instruccion ku e ta bisa ku ta pa medio di spiritu di Dios ku a a lanta e e deseo ei p'e rekonstruí e kas ku a wòrdu destruí pa e babilónikonan i pa trese bèk tur loke ku nan a kue den e tèmpel bèk na Jerusalèm. Sinembargo, nos mester sa ku Dios A bisa e pueblo ku mi no ta bandoná bosan total, lo mi bishitá bosan bèk. Anto pa medio di Siro e ta bishitá. Awor despues ku Siro su reinado a kaba, a sigui Darío. Anto e ora ei Darío den e buki di Esdras, kapítulo seis, versíkulo unu te ku tres, nos ta mira ku Darío e ora ei, rei Darío a saka un dekreto i nan a hasi investigashon den e archivonan di reinado di Siro, kaminda e tesoronan tabata wardá na Babilonia i den e fòrti na Akmeta. Exactamente. Ku ta keda den e provinsia di Media. Nan a haña un ròl, e tempunan e manera nos sabi vidente oyentenan, unda tin buki, nan tabata manera un ròl, un scroll, ya. Sí. Anto tabata tin lo siguiente skibí riba dje, Memorandum, ke men di algu memóriko. Den e promé aña di Rei Siro, Rei Siro a saka un dekreto tokante di e kas di Dios na Jerusalèm, Laga e tèmpel, e lugá kaminda sakrifisionan ta wòrdu ofresí wòrdu rekonstruí i laga su fundeshinan ta firme poní, su altura mes ta 70 kodo i su anchura 70 kodo. Ke men, akinan bo ta mira ku e rei ku a bin despues Ciro Melvin i tambe vidente oyentenan a konfirmá. Bai wak den archivonan e di, No, e kos aki ta bèrdat si. Sí, anto bo sa ku nan por haña e archivo i nunka minga no. Ta e e hudiunan a sugerí e e e e sátrapa Tatnai, ku tabata gobernador dje provinsia ei, pa kisas nan tin ku buska den archivonan na Babilonia. Ah, ok. Anto ta p'esei a wòrdu insinuá ku na Babilonia lo mester hasi investigashon den e kas di warda tesoro. Esei ta Esdras 5:17 ta bisa nos esei. Ok, sí. Anto Darío a aseptá e insinuashon i el a manda buska dokumento ku wòrdu hañá na Akmeta, ku ta mesun nòmber Ekbatana, anto awendia nan ta yam'é Hamadan. Ok. Ke mende ku ta e antiguo kapital di Persia ku aktualmente ta Iran. Bon bon, danki pa e informashon Melvin. Sí. Ya evidente oyentenan ta komprondé ta dikon. Anto e ora ei Esdras shete diesun ta bisa awor esaki ta e kopia di e dekreto ku rei Artaherhes, awor despues di Darío a bin Artaherhes, a duna saserdote Esdras, E eskriba, kende tabata siñá den e palabranan i mandamentunan di Señor i su statutonan. Mir'ei, un hòmber siñá den mandamentu, statutonan di Dios. Artajerjes. Un erudito di lei. Un erudito di lei, manera bo bisa ei. Artajerjes, pero e hòmbernan humilde sí. Eksaktamente, esei ta Esdras, no? Anto e ta bisa Artajerjes, rei di reinan, bo mir'ei? Sí. Pasobra fe na Ciro, Dios a duna nan un poder imperial riba tur reinonan. Dios a yama nan asta ungí ku ku tur kua pastor, ku tur kos ke men di. Ei bo ta mira e lokual ku bo a bisa ku en bèrdat Dios lo no laga nan atraves di tur e reino ei nan haña tur e Nan haña protekshonnan. privilegio ku protekshon. Sí. Anto na saserdote Esdras, eskriba di e lei di e Dios di shelu, Pas perfecto, asina e rey ta papia cune. Mira con cuanto honor rey ta dun'é. I awor mi a saca un decreto cu cualkier hende di e pueblo di Israel, nan sacerdotenan, e levitanan, den mi reino, cu ta dispuesto pa bai Jerusalem por bai hunto cu bo. Ay, aleluya! Sí, bo sa ku nan mester hasi un investigashon di e situashon religioso na Hudá. Rei Artajerjes a manda nan. Anto, e base di nan tabata e Lei di Dios ku nan mester a usa. Amen! Sí. Straño kon awe yen religion kristian mel ta papia ku hende Lei Dios un tema. Ki ora ku bo mira e kon aki Lei ta tei den? Tur tempu. Laga nos lesa shete dieskuater ta bisa, Komo ku ta rei i su shete konseheronan ta manda bo pa investigá tokante di Hudá i Yerusalèm, konforme e lei atrobe di bo Dios ku ta den bo man. Anto bo sa tin ora mel ami no sa ruman i tambe vidente oyentenan. Esnan ta manera drumí na soño den mundu aki. I pa hiba e plata i e oro ku rei i su konseheronan a ofresé boluntariamente. Ke men Dios asta privilegiá nan ku rei ta bai duna nan poko oro i plata pa nan por bai kabi rekonstruí tambe. Ei bo ta mira for di ta tres fuente a wòrdu usá for di kual mester a a saka e e kos ku ta predominá den e dekreto ei. Ke men di, nan tabata e rei i e konseheronan ba resé, anto mi sa ku bo sigui resé, bo ta haña un kolekta tambe ku mester wòrdu realisá entre e amigunan. Mi ta kere despues ta bin, pasobra e ta bisa e konseheronan a ofresé boluntariamente na e Dios di Israel, kende su lugá di biba ta na unda? Na Jerusalèm. Ke men nan ta referí na e Dios berdadero. Si bo wak e den Mateo sinku, 35, E ta bisa e suidat dje gran rei, kende ta referí na Dios. Anto e ora ei, na Esdras shete di seis ta bisa ku tur e plata i e oro ku bo ta haña den henter e provinsia di Babilonia, huntu ku e ofrenda boluntario di e pueblo i di e saserdotenan, kende nan a ofresé boluntariamente. Mi ke para ketu ki nan aki. Bo ta mira ketu bai Dios ta papia di boluntariamente. Kua iglesia, vidente oyentenan, ku bo sa anda mira e hende ta bisa, No, bo mester tira sinkuenta, ta shen bo tin di tira, ku kiko e kos ta boluntario. Exactamente. Ke pa bo sa komprondé e pidanan aki bon. Anto ta mas bien ta semper nan bira riku nan ta buska. Anto di e pueblo saserdotenan kende a ofresé boluntariamente pa e kas di nan Dios ku ta keda na Jerusalèm. Ei bo ta mira ku e asuntu finansiero tabata okupá un lugá predominante den e dekreto. E Amèn. pasá ki nan ta parti di te dje dekretonan ta Sí. kosnan ku ta skibí ku mester a sosodé. I ku mester di e finansia tambe. Eksaktamente. Pasobra tiende ta bisa, Sí, pero e nan ta sirbi Dios, nan ta pidi sèn. Pero aki tambe nan a pidi tòg. Sí, nan a Pero pidi, anto nan a pidi hende, nan enemigu, pero tabata amigu, ke mende ku no tabata dje pueblo hudiu. Juist. Anto e dekreto a duna nan e permit pa hasié tambe. Pero pa hasi bon uso na honor i gloria di ken? Mel di Dios. Señor. Hopi be loke m'a bisa wou evidente oyentenan boso a komprondé, pa no laga hende manipulá anto bira riku nan, na lugar e sèn ta bai na honor i gloria di Dios. Anto e ora ei Daniel ta un dje personanan ku tòg tabata kere sa algu. Asina mi a pone atenshon na Señor Dios pa busk'é pa medio di orashon i súplika ku yunamentu, paña i saki shinishi di kompashon. Ma Daniel tabata birando bieu kaba den e reinado. Sí. Anto e kier a sa algu. Versíkulo versíkulo 25. Dios ta manda e angel splik'el loke ku e ta tin gana di sa. E di sabi anto i komprondé ku for di momentu ku e òrdu a wòrdu duná pa restourá i rekonstruí Jerusalèm te na Mesías, esaki ta Artaherges tabata tei den e aña 457. Oke? Ku e e. E restauracion a cuminsa tuma lugar pa reconstrui Jerusalem te na e Mesias, e Prins. Nos ta mira el aki na nan boy si cu tele bon cla. Te na e Mesias, e Prins, cu ta Jesus. Pero mi ke pa nos comprende cu e ta papia prome di un siman. Un siman ta shete be Shete ku ta 49 aña a dura pa yega na kabi konstruí e tèmpel. Ke men 457 bo ta mira ariba 483, ya, ku ta e 49 aña. Sí, e e 443 ei en berdad ta forma e 49 aña plus e 434 aña. Nan dos huntu ta Amen. forma. Ke men di e promé siman ku e E 72 promé siman a yega na e 434. Sí, esei ta e 62 siman. Sí, sí. Dus nos ta mira e ora ei ku un siman ku ta 49 aña riba e plachi aki Pero e mester a sigui bai te pa yega na Jesucristo su su comienso di su di su bautismo y su trabao. Sí. Sin embargo, cambia numa pa mi boy si. Bo ta mira e ora ei ke ta splica te na Mesias e prins lo tin shete siman prome, ata shete siman. Ku ta e 49 aña di traha riba i 62 siman, ken ta e 434. Exactamente. Anto nan dos hunto ta forma 483 aña. Anto e ora i ta sobra net un siman. Ok? Sí. E ora i nos ta mira e 62 siman hunto ku e shete siman lo wòrdu traha trobe ku kayanan i roi den un tempu angustiá ke men di e tempel lo wòrdu traha. Anto wou nos tin be wak ta dikon. Nan ta puntra Hesus. E hudionan, ora Hesus tabata na tera Melvin, nan a bis'é, A tuma nos 46 aña pa traha e tèmpel aki, anto abo ta lant'é den tres dia? Juan dos diesnuebe. Ma e tabata papia ku nan dje tèmpel di su kurpa, ku lo e bent'é abou i lant'é den tres dia. Awor, dikon e hudiunan ta bis'el enton ta den 46 aña nos a traha e tèmpel kaminda den e profesia bo ta mira ku ta 49 aña? Awor nos ta komprondé, vidente oyentenan. Nehemías kuater, versíkulo unu ta bisa, Awor a sosodé ku ora Sanbalat a tende ku nos tabata rekonstruí e muraya, el a bira furioso i masha rabiá i a hasi bofon di e hudiunan. Akinan bo ta mira ku un kontrapartida a bini, kende su nòmber ta Sanbalat. Laga nos sigui boisi. Na versíkulo 12 ta bisa, El a papia den presensia di su rumannan i e hòmbernan riku di Samaria i a bisa, Ta kiko e hudiunan debel aki ta hasi? Ta pa nan mes nan ta bai restour'é? Nan por ofresé sakrifisio? Ta masha mi pregunta lo bin tres. Sí, demoralisando tur e trahadónan ku tabata traha riba e pero Nehemías hasi su orashon. Nan por kaba den un dia? Masha mi pregunta no lo bin kuné. Nan por rebibá e piedranan for di e monton di basura kimá manera nan ta? Awor Tobias, e amonita, tabata banda di dje. Bo a mira e otro enemigo Otro trobe. enemigo. Falta un mas tambe, esun di arabirnan tambe, Gesem. Ta nan tres a bai kontra nan, no. I el a bisa, Kiko ku nan traha si un zoro bula riba dje, e lo basha nan muraya di piedra abou. Anto versíkulo kuater ta bisa, Tende. Tende, o nos Dios, kon nos ta wòrdu despresiá. Nehemías su orashon. Debolbé nan reproche riba nan mes kabes i entregá nan komo plùnder na un tera di koutiverio. No pordoná nan inikidat i no laga nan piká wòrdu kitá for di bo dilanti. Pasobra nan a demoralisá e trahadónan. Awor Mel, vidente oyentenan mester komprondé si ku ta un tres aña a dura ku problema. Ku problema. Paso en bèrdat e Sanbalat ku bo papia bo papia di dje ta gobernante komando di e hefe di ehérsito di Samaria. Anto huntu ku nan aliado Nan ei a forma tur e broyo ku lo a dura tantu. Bo a bisa bo ta bini. Gesem. Sí, Nehemías kuater shete. Awor a sosodé ku ora Sanbalat, Tobias i e arabirnan, e amonitanan i e asoditanan a tende ku e reparashon di e murayanan di Jerusalèm tabata sigui i ku nan a kuminsá sera e burakunan, Nan a keda masha rabiá. Bo sa ku e seramentu di buraku ki tin pastornan ku ta predik'é ta e buraku di leinan ku nan a kibra. Barbelo no? Símbolo di e burakunan di e leinan ku nan a kibra. Nan mester a restru reskonta. P'esei Isaías ta papia dje e P'esei Nehemías ku Esdras a bai ku e buki lei tambe. Buki lei. Sí, sí. I nan tur huntu a traha komplòt. Atanaki. E arabirnan, bo sa ku te awe e arabirnan ta kontra bo. A kuantu pelea tin den Jerusalèm awe ainda entre e hudiunan i arabirnan, palestino, eh? Sí, E mesun anto, kos. sí, e palestino awendia, so palestino, Arabirnan. sí, a, sí, e palestino di antes tabata e, e tera di e hudiunan Juist. antes, a pero awor e palestino ta e parti ariba di Israel. E, e arabirnan Sí. t'ei, e hudiunan t'ei. Sí. Anto nan a traha kòmplòt bin pa bringa kontra Jerusalèm i pa kousa konfushon den dje. Vidente oyentenan. Nos ta splika bo histórikamente pa bo komprondé ku Beibel no por kontradisí su mes. Ora e hudiunan di e tempu di Hesus ta puntra hudiu ku ta den 46 aña, nos a mustra bo ta dikon nan a bisa ta den 46 aña. Pero profétikamente e tabata shete bia shete ku ta 49 aña. Amèn. Anto e ora ei, Dios a mustra Daniel mas aleu te n'e Mesías. Amo, osea, ta parti, ta bon pa bo bisa ku e 70 siman ei ta parti di e profesia mas grandi di Beibel, ku di Daniel ocho, diestres ku dieskuater. Amen. Pero, pero ta tin un chikitu den dje di Daniel nuebe bintikuater. Lesa esei pa mi, Mel. Lesa Sí. Nuebe bintikuater pa e vidente oyentenan por komprondé koki bon bon. So nos ta plamenti kinan chikí pa bo, pa bo por komprondé. Pasobra Dios a bisa Daniel 70 siman ta wòrdu determiná riba bo pueblo. 24, Daniel versíkulo, kapítulo nuebe ta bisa, 70 siman a wòrdu stipulá pa bo pueblo i pa bo stat santu pa terminá e transgreshon, pa pone un fin na piká, pa hasi ekspiashon pa inikidat, pa trese hustisia eterno, pa seya vishon i profesia i pa ungi e lugá santísimo. Amèn. Ke men di bo ta mira ku 400 bai bek den plachi pa un ratu boys. Prome. Si, 490 aña. Ate ei riba nan skibi 70 siman. Kuantu nan a keda den Babilonia? 70 aña. Akinan Dios ta bisa 70 siman ta keda determiná awo riba bo komo pueblo. I men di duna nan mas tantu tempu. Espasio pasobra ta te na e ungí, esta, nos Señor Jesucristo. Bai e ora ei boy si no a kambia pa mi. Dus, na Lukas tres 23, bo ta haña ku tempu Hesus a kuminsá su ministerio, Hesus tabata tin mas òf ménos 30 aña, siendo supuestamente yu hòmber di José, yu hòmber di Elí. Supuestamente. Ya. Sí, Pero ta yu di José ta. Yu di José ta. Anto e ora ei, Daniel nuebe 26 ta bisa, Anto despues di e 62 simannan, ya, pa nos por yega e 483, Ta sobra un siman. E Mesías lo wòrdu kòrtá kitá afó den esun siman. Awor. Mitar di e siman. Amèn. Pero promé ku esei na aña 26, Hesus su ministerio ta kuminsá kaminda moi bòi se mustra e plachi na aña 26 ku mas o ménos 30 aña. Anto denter di tres aña i mei e ta wòrdu kòrtá kitá afó. I lo no tin nada, i e puebel dje prens ku lo bin, e prens, e prens ku lo bin despues, lo destruí e suidat, e santuario. Ata e di dos destrukshon awo di loke Siro a laga nan drecha. Exactamente. Awo nos ta yega na dje. Sí. E wen na final dje periodo Ei, anto tin un parti mas tambe, por ta e plachi no a mustr'é e morto di Esteban. Sí, e ta mustr'é, e ta, e ta, e ta yega na dje si te na aña 34. Te aña 34, sí. Pasobra enanan e evangelio bai ora i na e hudiunan, pasobra ya ku e morto di Cristo, ya Cristo a deskartá e pueblo skogí di Israel, Ku ya ya Na ningué. na ningué. Anto sobra di se pida periodo ei. Te na morto di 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 Esteban. Di Esteban. Ku te tres aña. Exacto. Daniel nuebe 26 ta bisa, Anto despues di 62 simannan, te atrobe, Sí. e Mesias lo wòrdu kitá, kòrtá kitá afó, i lo no tin nada, Nada. i e pueblo dje prens ku lo bini, kua prens? E stat i e santuario, i su fin lo bin ku un deluvio. Te na fin lo tin guera, desolashon lo determiná. Kua prens ta bini despues ku Hesus bai? Wak Hesus ta bisa ora e tabata yega serka di Yerusalèm, O Yerusalèm, Yerusalèm, abo ku ta mata e profetanan! I ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje. Ata esun ku bo ta bisa, e piedra di Esteban ku a kulminá. Kuantu bia mi no tabata kier a hunta bo yunan manera un galiña ta hunta su puitunan bou di su alanan, i boso no tabata ke. Mira! Mateo 23 versíkulo 38. Boso kas ta keda desolá pa boso. O Jerusalèm, Jerusalèm, Lukas 13, 34, e stat ku ta mata e profetanan i ta piedra esnan ku ta wòrdu mandá serka dje, kuantu bia mi no ker a hunta boso yunan meskos ku ta hunta un galiña su puitunan bou di su alanan i boso no tabata ke. Anto e ora ei, p'esei Hesus a bisa nan den Mateo 24, su disipelnan a aserk'é, Melvin. Sí. A aserk'é puntr'el, Bo di bo ta e tèmpel aki lo no keda piedra riba piedra? Papia algun kos ku bo ke papia no, Mel. Bo, e promé ku mi kier a bisa den parti di di Esteban bin abou bin ku e einana. Pa Esteban a muri simplemente pa satisfasé deseo dje eskriba i e fariseonan ku ta konosí ku nan ta deramá sanger dje portabosnan di Dios. Amen. Anto, e odio dje hudiunan a kondusí na e segundo aresto di Pablo i su ehekutashon tambe ku nos por resa den Timoteo 4, 6 te ku 8. Ke men di, nos nos ta mira ku en bèrdat ku anto ku referensia na e papel ku Jerusalèm mester usa hunga den e plan di Dios, tur e speransa di Israel komo nashon ta sentrá den Jerusalèm ku ta un siudat ku ta símbolo di orguyo i forsa dje nashon. Ke men di manera bo a bisa ora te el a bira manera un ídolo en bèrdat e I nan a pèrdè e realidat fe bis. Sí. Anto e ora ei, den Mateo 24, su disipelnan a aserká Hesus, anto nan a sali fo'i dje tèmpel, dje tempu ei, anto tabata kana bai ora su disipelnan a bin serka dje i mustr'é e edifisionan dje tèmpel. Kòrda bon, e tèmpel a wòrdu rekonstruí, nan a bolbe mustr'é, mira bunitesa. Sí. El a kontestá i a bisa nan, Boso no ta mira tur e kosnan aki? Di bèrdat mi ta bisa boso, akinan lo no keda ni un piedra riba otro ku lo no wòrdu bashá bo. I ora ku e tabata sintá riba Seru di Oleifi, e disipelnan a bin nan so serka dje bisandi, Bisa nos ki tempu e kosnan aki lo sosodé, i kiko lo ta e señal di bo binida i di fin di tempu, fin di mundu. Lukas 21, 5 ta bisa, I ora ku algun hende tabata papia dje tèmpel, ku e tabata dòrná ku bunitesa di piedranan i regalo sagrado, el a bisa, Pa loke ta e kosnan aki ku boso ta wak, e dianan ta bini, tende ki Hesus a bisa, e dianan ta bin den kual niun piedra lo no keda riba otro ku lo no wòrdu bashá abou. Esaki ta di dos tèmpel, Mel. Sí, einan sí, sí. Pasobra un ratu promé, bo ta kòrda, Cristo tambe a drenta den e tèmpel, anto el a sali disgustá pasobra e ta pleita ku e fariseonan. Anto esei tabata e último, ta lastu bia ku el a drenta den tèmpel einan. Anto el a bin einan, anto ora el ta bin konta e disipelnan ki ta bai pasa. Amèn. Anto kiko a pasa e ora ei? Nos ta wak ku na aña 70 años Domini, ke men despues di Kristu. Sí, nos era aki. Juist, Den nos den, era. den, den Den nos nos era. époka, sí. Anto e ora ei ta bisa, Tito, General Tito. General Tito, sí, ta drenta den Jerusalèm, destruié totalmente. Es mas, Na aña 68, entre 67 pa 68, mesun ku ora e reinado babilóniko a kaba, fecha ei nan a kere destruié. Pero Dios a duna nan un ventaha di kasi tres aña, dos aña i mei pa tres. Pero ora nan no a tuma trobe e spièrtamentu di e profetanan, etsetera. Nan no kier a sali, manera nos a bisa ora e Jerusalèm ei a bira un orguyo. Sí. Nan no kier a laga e koe, anto siendo ta nan morto ta Anto spera Dios a nan bisa einan. nan, Hui! Sí. Anto despues dje e mesun 68 aña di den Babilonia, awo, despues dje 68, na 70 aña, Tito Tito ta bin. di Roma ta drenta ei den nan. E ta bisa, Ma ami ta bisa boso ku aki tin mas ku tèmpel. Hesus a bisa nan, Ami ta mas ku tèmpel. Amen. Hesus a kontestá i a bisa nan, Mi ta destruí e tèmpel aki, den tres dia lo mi lant'é bèk. Referiendo na su mes. Anto wak kon e ta kaba ku adorashon di tèmpel aki. Hesus a grita atrobe na bos altu i a entregá su spiritu. 51 ta bisa, I mira, e kortina di tèmpel a sker na dos for di ariba te abou, i tera a tembla. Ke men, e di ta basta ku tèmpel. Anto einan, Ami ta einan, tèmpel awor einan, aki. sí, einan ta e simbolismo, ke men di e man invisibel ku lo sker e vel ei, a simplemente ta nifiká e skero di vel ta ku en bèrdat awor tur sakrifisio ku tur kos di ke mi a para awor ta ami ta esun ku nan tin ku bin na dje. Amen! Hende mester por bin den Hesus. Ta pensei nos mester wak maske bo ta bishita un iglesia, un tèmpel, Wak pa bo yega na Hesus. Amen. Anto den e parti final aki lo mi ke bisa tòg ku Dios ta bisa nos asina aki, Boso no sa ku boso ta e tèmpel di Dios? Kimen nos, vidente i oyentenan, komo hende, Dios ke pa nos ta su tèmpel. Amen. Ku su spiritu bibando den biba nos. den nos. T'esei ta e promesa ku Kristu a duna promé ku e subi bai serka su Tata. Amen. E Parakleto, e otro Konsolador, ku lo bin i biba den nos i rondó di nos, Gloria na pa e Dios. hiba nos na tur e bèrdatnan ku tin ku lo sosodé den e tempu binidero. Amen. Dios, si un hende destruí, awor Dios ta bisa. Sí. E tèmpel di Dios? Kua tèmpel? Esun ku Tito a destruí? No. Esun ku Babilonianan a destruí? No, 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 no. Bo mes. Amen. Ki bo ta hinka den dje? Kiko bo ta dinka den dje? Dje. Kiko bo ta kome? Kiko bo ta bebe? Kon bo ta kuida? Ehersisionan Kon bo ku ta bo mester hasi pa eksponé bo mantené mes? mental i sikológikamente. I físikamente tambe awendia ku tin yen chèns di kuente géneronan ai. Juist, juist. Kuida bo kurpa, ruman. Kua fe bo tin? Den kiko bo ta kere? Pasobra tambe ta un destrukshon. Exactamente. Si bo no kuida. Pasobra e tèmpel di Dios ta santu, Santu. e ta apartá. I ta esei loke nos ta. Amen! Gloria na Dios! Anto na Promé Korintian seis diesnuebe, Òf boso no sa ku boso kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu, kende ta den boso, kende boso tin di Dios, i ku boso no ta pertenesé na boso mes? Amen. Dje nos I den di Kreador. oyentenan, Dios a traha mundu i tur kos ku tin den dje, siendo Señor di shelu i di tera, i no ta biba den tèmpel traha ku man. Man. Ni e no ta wòrdu sirbí dor di man di hende, komo si fuera e tabata tin mester di kualker kos, komo e mes ta duna hende bida, rosea i tur kos. Awe nos haña e splikashon dikon Dios a bisa ku e no ta biba den tèmpel trahá ku man. Gloria na Dios. E mes ta e tèmpel ku nos tin ku biba den dje, Amen. Kristu Anto e ta Hesus. bisa, For di un sanger, esta Adam, Dios a traha tur nashon di hende pa biba riba henter mundu, i el a fiha nan tempunan stipulá i límitenan di nan lugá di biba. Ta p'esei tin hopi nashonnan hopi kaminda di biba, pa nan buska Dios, si di algun manera fulando nan por hañ'é, maske e no ta leu di kada un di nos, Melvin. Amen. Manera nos a papia un ratu na e kaminda di manera un siegu ta fula, e no ta mira, Wel asina i tambe sin mira nos ta haña Dios, pasobra ta di serka e ta. E ta serka nos. Ta serka nos e ta. Pasobra den dje nos ta biba i ta move. Amen. I ta eksistí, manera algun di nos poetanan ta bisa, pasobra nos tambe Ta ta su. su desendientenan. Amen. Siendo anto desendiente di Dios, vidente oyentenan awe tardi serando, nos no mester pensa ku e naturalesa divino ta manera oro, plata i piedra. Ku ta Loke perese. nan hasi e tèmpel un un ídolo. Sí, sí. I awe tambe nos tambe kisas hasi nos iglesia un ídolo. Sí. Si. I bo mira, bo mira ku en bèrdat na otro denominashonnan ku bo mira e bunitesa di tèmpelnan kier sa ku ta esei Nos ta lo idea. bini riba esei den e próksimonan. Si. Ya, danki Melvin. Dios, nos ta mira serando na Hecho diesshete 30, i Dios pasando e ora ei pa alto e tempunan di ignoransia. Kema vidente oyentenan abo ka tende awe, Dios ta pasa tur bo tempunan di ignoransia un banda, ante ta bisa bo awor ta deklará na hende ku tur hende na tur kaminda mester repentí, bin na arepentimentu, pasobra el a fiha un dia den kual lo e husga mundu ku hustisia pa medio di un hòmber. Kende el a apuntá dunando prueba na tur hende dor di a lant'é for di mortonan. Aleluya! Esei ta e garantia tambe di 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 tur e intencionnan di Dios pa cu henter humanidad en cuanto huicio y nos por bisa tambe e bida eterna cu Cristo Jesus ta duna nos. Y en cuanto di a traha tur e tempelnan ta esei ta henter e motibu. Exactamente. P'e bin, p'e bin redundá den e tempel humano. Ku ta Jesucristo mes. Ku bon Dios por bendishoná nos awe tardi un bia mas, ku nos por a trese e splikashon aki na bo vidente oyentenan di Solucion TV, kende den e programa Diálogo Universal semper boso ta haña sa kosnan asina bon ku boso no tabata sa. Pues bo no por pèrdele. Solamente mi ke bisa bosan ku e dos djadumingunan ku ta bin despues aki lo mi no ta den Diálogo Universal pasobra mi tin un programa ta bai tene di sinku programa den e dianan dediká di e siman último, pues lo bo mir'el tambe riba riba video despues, pero despues di e dos siman ei mi ta bèk. Awor aki serando lo mi ke resa i mi ke pa bo tambe bai ku mi den un palabra di oracion. Amoroso Dios, danki ku awe tardi un bia mas bo permití nos trese tur e konosementu i komprendementunan aki na e vidente oyentenan. I danki ku bo ta usa nos tur tres, tantu ami, Melvin i tambe Boysie ku ta buta e plachinan pa e vidente oyentenan por mira i komprondé. Pa medio di bo spiritu, konvensé nan pa loke nos a trese dilanti, ku no ta di nos mes nos ta tresé, sino pa medio di bo palabra. Amen. Asina ei, Señor, nos ta pidi bo un bendishon spesial riba nos i tambe nan ku a skucha, pa nos por tin un siman nobo di yen yen di bendishon, Sí, Señor. sperando i konfiando ku un dia Dios por manifestá riba nubenan di shelu, Tantu nos ku hasi e trabou komo nan ku a kere por haña grasia pa biba ku bo pa tur eternidat. Danki ku awe tardi bo a usa nos di un manera spesial i danki pa tur videntenan nos ke pa bo rekordá ku ta te aki despues di dos djadumingu nos stay bek pero keda pendiente pa bo wak loke mi ta bai trese tambe den e dos djadumingunan via video. Pues nos lo bisa un felis atardi y te aki dos siman cu poder di Dios den boso programa Dialogo Universal. Chao. Amen. Dialogo Universal ta un intercambio di palabra y idea y pensamento entre dos of mas persona. Dialogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un diesocho, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, Wèl, abo tambe ta invitá. No tin duda, ora ta papia di flor, anto ta Lenny's Flower Shop pa okashonnan spesial. I si bo no sa kiko bo regalá, hasiele ku flornan di Lenny's Flower Shop, e floresteria ku un toke professional i ku hopi aña di eksperensia. Ring nos na 767 32 11 i ta kasa te kasa, yama nos 767 32 11 i pa bo bruisboeket. corsage i un filmashon fo'i kuminsamentu te kabamentu ta Lenny's Flower Shop i tambe pa momentunan difísil na pèrdidanan di sernan kerí. Bo ke demostrá bo sentimentu bo por hasiel ku flornan di Lenny's Flower Shop. Ring nos na 767 32 11. Un símbolo di pas, amor i armonia. Lenny's Flower Shop. Pan p'e kambio, promé ku ta lat. Problema ku prenshon, kolesteròl i diabétikonan, nos kumindanan ta baha bo di peso, anto mantené bo na bo peso ideal. Konsiente nos ta di loke nos Kreador a pone pa kome i nos ta kushiné pa bo. Ku un eksperensia amplio di mas ku 22 aña trahando komo kòki na hospital, ring òf app na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Mart special? No no no, super special! Un dieta balansá, garlic salada, fruta, sopi, salada trahá, tur esaki pa solamente dies florin. Hasi bo bestelling promé ku djasabra i nos lo entreg'é na bo. Na komienso, bo laxante natural ta kla pará ta warda bo. Yama nos òf app nos na seis ocho dies sinku 28 òf seis seis 81 tres 56 òf 86 82 nuebe seis dos òf sinku 23 88 34. Bo salud ta den bo man, kuid'é pa bo no tin ku lamentá. Balorá Kòrsou su historia, kultura i herensia. Lo bo lo sa mas di loke bo no tabata sa. Un buki skirbí pa e outor Edward Janga. E buki aki ta un rekonosimentu di Kòrsou su balor, su historia, kultura i herensia. Optenibel na Boekhandel Samson, Kas di Beibel, Korant Amigu i e eskritor Edward Janga. Yama òf app 66 43 563. Tur kurasoleño mester tine den nan kas pa komprondementu i balorashon di Kòrsou. Diálogo Universal ta un interkambio di palabra i idea i pensamentu entre dos òf mas persona. Diálogo Universal, dialogá riba diferente tópiko, asina yega na un solushon i konklushon basá riba Isaías un 18, Bin awor i laga nos razoná huntu, Señor ta bisa. Diálogo Universal, wèl, abo tambe ta invitá.